مرحبا بكم في ال tutoriel اللي باش نوريكم فيه كيفاش تعملوا application graphique Java en utilisant NetBeans. Donc باش نمشي نحل ال NetBeans، باش نعمل un nouveau projet comme si باش نعمل l'application console، Java application، next، نسميها مثلا tutoriel 1، finish. Donc il va générer معناتها package نتاع projet Java عادي كيما مستانسين نخدمو application console. ما فما حتى اشكال، ما فما حتى قلق في الحكايه هذه، donc tout va bien. Donc يكون généré fichier كيما قلت fichier console عادي، ما في حتى شيء spécial. Donc احنا باش نمشيو نعملو clic droit، new JFrame form. Donc هذه c'est l'interface graphique نتاعي، باش نسميها par exemple main window، معناتها خاطر c'est ma fenêtre de base، fenêtre principale. ونشوفوا باش يعطينا ال zone graphique هذه، معها على جنب les options معناتها drag and drop اللي باش نحطوهم، معناتها كيف ما ال bouton، كيف ما les labels، كيف ما كل شيء. Donc في l'application هذه باش نعمل clic droit، propriétés، pour modifier les paramètres. Donc باش نعطيها انا application مثلا، titre l'application مثلا mon application، close. Donc هوني فما bouton preview اللي يوريني ال design نتاعي كيفاش خرج، uniquement design، معناتها tout ce qui est fonctionnalité ما يخدمهمش، juste le design. باش نعملو pratiquement في كل application فما notion تاع منيو، كيف ما مثلا هوني في NetBeans فما المنيو هذا et cetera. احنا زادا في l'application تاعنا باش نعملو menu. Donc نمشيو تحت Swing menu، فما menu bar نهزوه وهو يعطينا par défaut فما file et edit et cetera. احنا نجمو نبدلوهم، نعملو clic droit، edit text، مثلا باش نكتب application. في هذه نجم نبدل حتى بال F2، مثلا نعمل les options مثلا application، نخرج liste. Donc droite، add palette، menu item، معناتها c'est un sous-menu اللي باش نحط فيه مثلا quitter. Donc فما هو يعطيك possibilité انك تعمل shortcut، معناها raccourci de clavier. باش نعمل عليه double clic، نحط له شنو الواحد، باش ننزل على F4 ونزيدها alt، معناتها باش تولي alt F4، هي معناتها raccourci clavier اللي تعطيني l'équivalent تاع ال clic على ال bouton quitter. Donc كيفاش نعملو ال programmation تاع quitter، كيفاش نسكرو l'application؟ فما deux méthodes: يا اما نجي على كلمة quitter نعمل double clic، ولا نعمل clic droit، event، action، action performed. انا personnellement je préfère double clic، c'est plus facile. هوني يعطيني هو ال méthode هذيك qui fait référence لل l'action تاع ال clic على كلمة quitter. باش نقول له this point dispose، معناتها سكر ال fenêtre هذايا. Donc به كيفاش نعملو ال test نتاع l'application باش يتحل Java؟ يقول القائل مالا انا كيفاش graphique؟ Tout simplement باش نفسخوه ال fichier هذايا، باش نطيروه، نزل على bouton supprimer. من بعد هو وقت اللي نجي نعملو احنا ال run نتاعنا باش يلوج على fichier هيك principal مش باش يلقاه. Donc باش يشوف اش عندنا comme fichier ويقول لك اختار. احنا باش عندنا main window، donc باش يخترع علينا ال main window. نشوفوا انه في l'exécution donc خرجت l'application تاعنا. ال clic على application خرج لي liste فيها كلمه quitter، clic على quitter application، donc dispose سكرت لنا l'application. به نجيو les options هذو باش نصنعو منيو نتاعنا. باش نعمل add from palette item، مثلا option 1، باش ننزل بال F2، option 1. نجي تحت نحب نعمل مثلا élément اللي يزيد يحل لي liste اخرى. Donc باش نعمل add from palette، لكن cette fois menu، خاطر هي باش تولي menu. Donc مثلا نسميها option 2 par exemple، و l'option 2 هي اللي باش تخرج لي liste. Donc نجي على l'option 2، نعمل add from palette، نعمل add menu item ونسمي مثلا option 3. Donc كي باش ن exécuter باش تولي simple وواضحه. Donc option 1, option 2 تخرج لي l'option 3 واحنا ماشيين. Donc ça dépend نتوما وال besoin نتاع l'application نتاعكم شنو باش يكون، donc تسميو المنيو نتاعكم كيما تحبوا. باهي، نحبوا احنا مثلا ال clic على bouton option 1, il va nous afficher une deuxième fenêtre اللي باش تكون une fenêtre fille لل fenêtre mère نتاعنا. اول حاجه شنو نعملوها احنا؟ باش نديفينيو zone de travail نتاعنا اللي باش تكون adéquate ل les fenêtres الكل، مثلا اللي هي بال option هذيا ولا بال élément هذيا desktop pane. نجيبو هوني، نكبر قد ما نحب l'espace de travail نتاعي. Donc هذه l'opération تصير مرة كهو. باش نبدل لها اسمها، باش عملت clic droit، change variable name، مثلا باش نسميها desktop. من بعد interface graphique الاخرى. احنا المره اللي قبيل عملنا new JFrame form، لكن cette fois باش نعملو JInternalFrameForm. JInternalFrameForm par défaut ما تظهرش، donc نمشيو other، وبعد تحت other نلقاو فما Swing GUI Forms وتحت JInternalFrameForm. Donc نسميوها مثلا option 1. Donc هي l'interface 1. نعملو opérations de modification، clic droit، closable، معناتها فيها هذاك ال bouton اللي يعمل réduction et cetera. ال titre نتاعها par exemple باش نسميها option 1. وهكا تولي عندي fenêtre نتاعي نغزر لها نلقاها امورها واضحه. باهي، نحبو احنا ال clic على كلمة option 1 هذا يهزني لل fenêtre هذيك. Donc باش نجي على option 1، نعمل double clic، تصير génération تاع ال méthode adéquate. Donc هوني كيفاش باش نعمل الوحده نتاعي انا؟ Puisque باش نحل fenêtre جديده، donc en fait باش نمانيبيولي un objet، donc forcément باش نصنع objet. Donc باش نعمل option 1، مثلا نسميه objet ob ولا ob par exemple égal new، نسميه o ميسالش، égal new option 1 بال constructeur. Donc هوني صنعت l'objet نتاعي. تو l'objet نتاعي انا نحشيه في وسط ال desktop هذاك، معناتها في وسط l'interface الكحله هذه اللي سميناها احنا بكري desktop. Donc نعملو desktop point add، معناتها ajouter في desktop l'objet o تاعنا. Donc اجوتينيه، لكن ناقص ان نافيشيوه. Donc نعملو o point show. Donc tout simplement كي نعملو l'exécution نتاع الكود نتاعنا، نلقاو انه نجمو نافيشيو ال fenêtre نتاعنا.